Comme ça, moi, elle me pose déjà un petit peu problème. C'est clairement de la tromperie au consommateur. C'est l'une des plus grandes mascarades du monde merveilleux de la consommation. Pour mieux se vendre, des centaines de produits se déguisent en feta, le célèbre fromage grec. Le consommateur bien souvent n'y verrait que du feu. On va tenter de vous le prouver avec l'expérience du plateau de fromage. On voudrait tester vos connaissances en fromage. Alors, c'est quoi ça? La feta. Vous aurez là? La feta. La feta. Ouais, je dis la même chose, la feta. C'est de la feta. Et c'est quelle origine d'après vous ce fromage? Voilà, c'est pas du tout italien. Eh bien non, c'est des copies de feta, mais Ah oui, d'accord. ce fromage n'a rien de grec. Allez, je savais pas. Et ces personnes d'origine grecque vont-elles aussi se faire avoir? La feta. Pour mieux saisir les différences qui existent entre la véritable feta et ses copies, nous avons rendez-vous chez un fromager. Vous allez voir, c'est un véritable passionné de fromage authentique. Derrière le mot feta, toujours un mélange de chèvre et de brebis, ou pure chèvre ou pure brebis. Le mot feta, ça veut dire bloc en grec, bloc ou tranche. Et donc on va toujours retrouver un morceau de fromage en bloc ou en tranche, affiné dans la saumure. Le lait de brebis en feta, il va développer des notes de finesse très onctueuses, un côté très gras, pas spécialement par sa matière grasse, mais par son côté onctueux et fondant. Et alors toujours, et j'insiste dessus, une petite pointe de sel, parce que de la feta, c'est affiné dans une saumure, donc de l'eau et du sel, et donc la petite pointe de sel, elle doit être présente. Avec ces produits, on est parfois même loin, très loin de la feta. Comme ça, moi, elle me pose déjà un petit peu problème. Je ne sais pas si j'ai... Je sais pas ce que j'ai devant les yeux, du tout. Déjà, clairement, de la texture, tu vois bien que tu vas pas avoir le côté grumeleux que peut avoir une feta. C'est beaucoup trop lisse. Au niveau gustatif, se rapproche-t-on de la feta? Bah non. On ne retrouve pas du tout la rondeur et le gras d'une feta traditionnelle. Pas du tout, pas du tout. Autre exemple avec la copie la plus connue, le salakis. Salakis au bon lait de brebis. En termes de texture, tout de suite, on voit qu'on a quelque chose de beaucoup plus feta. Ça ressemble fort à une feta. On est vraiment fort dans le même esprit. Mais c'est ce que je craignais avec la première dégustation, c'est quand même le sel qui vient en premier. Même au lait de brebis ou de chèvre, les copies ne peuvent avoir le goût original de la feta. All the animals that produce the milk we use, first of all, are outside. They are not in farms. They're eating every flower of the Greek mountains, every green leaves, different smell. So the milk, it's impossible to be produced in another country. La feta est très demandée dans le monde. La production grecque est largement insuffisante. Les copies ont donc un grand marché à prendre. Comme elles ne peuvent porter le nom feta, elles usent d'ingéniosité pour mieux se vendre. Ici, on a plusieurs produits, on va dire, de simili-feta ou fausse feta, qui clairement utilisent des éléments sur l'emballage pour évoquer la Grèce. Le plus clair, si vous voulez, ici, c'est l'utilisation du drapeau grec, l'utilisation de la graphie et de la police grecque, l'utilisation des couleurs du drapeau grec, donc le bleu et le blanc, le fond avec la mer et la montagne, donc qui rappelle une île grecque, la salade grecque évidemment. Tout cela est-il bien légal ? Dans un certain nombre de cas, on peut parler de tromperie au consommateur, ce qui n'est pas autorisé. Dans les faits, on l'a constaté, beaucoup se trompent. Rares sont les personnes comme Maria à reconnaître au premier coup d'œil la feta. This is typically a Greek feta with these little holes inside, and it's only with pasteurized milk from goat and sheep, not cow. Never cow. Pour ne plus vous faire avoir, vérifiez la présence du mot feta sur l'emballage. Il peut aussi être accompagné du label AOP qui certifie l'origine grecque du produit.